onıñ işleri, kitapları, onıñ yapqan işleri ebediy halqımızıñ hazinesinde, bu edebiyat hazinesinde qalacaq. Ve elbette, ruhu şad olsun. Tek yahşı sözlernen ondan vedalaşamız ve, elbette, kelecekte bizim nesillerimiz onıñ kitaplarını oquyıp, ana tiliniñ zenginligini o kitaplardan duyacaqlar ve bilecekler. Uşel iz жизни замечательный поэт Nuzet Abibullayeviç. Человек огромного таланта и большой широкой души, который, в свою очередь, когда мы с ним только познакомились 18 лет тому назад, оказал и мне большую помощь в моем становлении как переводчика и поэта. Вечная ему память. Acayip insan, men şahsen onen tanış edim, çoq körüşe edim. Alçaq göñülli, vatansever, balalarını pek sevgen insan edi. Ve kerçekten de onıñ icadı aqqında aytsam, onıñ şiirleri, onıñ masalları, onıñ yazğan ikâyeleri, olar er vaqıt aktual olacaq. Çünki Nuzet ağa balanıñ psihologiyasını, onıñ tabiatını, özelliklerini pek yahşı bile edi. Menim, bu menim fikirim, şahsen öyle bir balalarğa añlayışlı tilnen yazğan şair yoq edi.